E, ʻoia mau, te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui ā tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e i roto hoʻi i teie faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e hōroʻahia mai nā tātou nō te hepetoma nei. Nō reira, ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau haʻapurororaʻa, e mai roto te pū te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa ʻāmui. Nō reira, ʻia ora na ʻoutou i tō Raro Mataʻi mā, tō te pae Tuamotu mā, e tae noa atu i te pae Nuʻuhiva, e ʻoia atoʻa ʻoutou e pārahi ra i te tuhaʻa pae. ʻIa ora na ʻāmui tātou i te fārereiraʻa, nā roto i te rāveʻa nei nō te reva, e te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua. E nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na ʻāmui tātou, te fārereiraʻa, e ʻoutou te tahi pae, roto i te mau fare tūtūraʻa maʻi, e nā te Atua ʻoutou e tāmahanahana mai, tauturu mai, tae noa atu te mau taote, e tūtū ra i te mau tino maʻi atoʻa, nā te Atua tātou e tauturu mai. E ʻoia atoʻa te tahi ʻoutou, e tāpeʻahia roto i te fare tāpeʻaraʻa, e nā te Atua atoʻa ʻoutou, e tāmahanahana e faʻaitoito atoʻa, i roto i te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra. Nō reira, ʻia riro ā te parau nā te Atua, e tauturu ia tātou, roto i tō tātou haereʻa i te fenua nei, te oraraʻa i te pae tino nei, e hau atu rā tō tātou oraraʻa i te pae vārua. Nō reira, e te ʻoaʻoa nei ā, te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i te fārereiraʻa, i te fāriʻi mai te ʻorometua Noho, tei rotopū roa ia tātou i te poʻipoʻi nei, ʻia ora na te ʻorometua, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na taeaʻe Sam, māuruuru i te Atua, tei hōroʻa faʻahou mai te faʻanaho ia tāua, tae noa atu i tō tātou tuahine Valencia, ʻia nehenehe te hora tā tātou e faʻataʻa nei, te mea nō tātou nō te tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, e ʻia arataʻihia tātou i te mana o tōna Vārua Maitaʻi. Māuruuru. Māuruuru roa. E, nō reira, ʻaita atoʻa e tātou faʻataupupū roa atu, e haere tātou i roto i te heheuraʻa i te parau nā te Atua. Hou aʻe rā te reira, e ʻāmui ia tātou i roto i te pure. Māuruuru. Tō mātou Metua, terā ra ʻo Iehova, te Atua, tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Nō reira, ʻaita ʻoe e faʻaruʻe ʻōtare noa mai mātou te taʻata nei. ʻUa vaiiho mai rā ʻoe i te pāpaʻiraʻa moʻa, e te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia tuatāpapa, ʻia fāriʻi ʻo tō ʻoe reo tē paraparau mai nei ia mātou. E haʻapiʻiraʻa ia mātou, e aʻo atoʻaraʻa, e faʻaʻite atoʻa mai hoʻi ia mātou i tō mātou mau hapa, e au ʻia faʻatītīʻaifarohia, e ʻia arataʻihia mātou i roto i te parau tiʻa nā ʻoe ra. Nō reira, ani tāpuru mātou te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi i teie nei tuatāpaparaʻa. E ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoia i te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, te vāhi te reira rātou ʻa faʻaroʻo mai ai. ʻIa ʻohipa atoʻa te mana o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa i roto i tō rātou ʻāʻau. Tauturu mai rā ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, ʻāmui hoʻi mātou i roto i te aroha faito ʻore. E ani atoʻa mātou ia ʻoe faʻaʻore mai tā mātou hara, e pure atu ia mātou, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Reira, māuruuru, e ʻoutou pāʻatoʻa, mau hoa e faʻaroʻo tāmau mai nei. Nō reira, i teie tuhaʻa tā tātou e haere nei, tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa iva o te ivaraʻa o te hepetoma i roto i te Exodo tā tātou e rātere mai. E mai te faʻahaʻamanaʻo tāmauhia e tātou, te tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa nei, tei roto ia i te ʻEvaneria o Ietu Metia, ʻo tā Ioane i pāpaʻi na. E, nō reira, te hou tātou e haʻamata atu ai, te parau, te tumu parau nō teie poʻipoʻi, nō teie mahana nei, e te ʻorometua Noho, e nehenehe ānei tāua e faʻahaʻamanaʻo mai te tahi mau vāhi i tuatāpapahia mai inanahi ra. Māuruuru maitaʻi, i tā ʻoe faʻahiti ihora, tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa nūmera 9, e te upoʻo parau nō teie hepetoma, maoti rā teie nei te parau nō te puna o te ora. E te mau ʻīrava i hōroʻahia mai na, i tuatāpaparaʻa nā tātou i teie hepetoma, tā tātou i ʻōmua mai inanahi nei, nō niʻa ia i te parau, te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, ʻo Ietu anaʻe te puna o te ora. Te reira te manaʻo tumu tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo ia tātou. E hau atu ai te reira, terā tiʻaraʻa mana hope e vai ra i roto iāna, i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, tē faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, ʻo ʻoia te ʻēʻa, ʻo ʻoia te parau mau, ʻo ʻoia te ora. Rau noa atu ai ia te hiʻoraʻa tā Toma e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo, tāna e parau ra ē, nāhea mātou i ʻite ai tēnā ʻēʻa, ʻaita mātou i ʻite, e faʻaʻite mai ʻoe ia mātou. E ʻua haʻapāpū Ietu ē, ʻaita e ʻēʻa e tua, e ʻo ʻoia te ʻēʻa. E ʻere e hāmani i te tahi ʻēʻa e tua, ʻo ʻoia rā te ʻēʻa. Mai te peu ʻo ʻoia te ʻēʻa, tāpaʻo haʻaʻite ē tē vai ra te mau taʻata, tē tarai ra i te tahi mau ʻēʻa e tua, ʻIa parau anaʻe hia ʻōna te parau mau, tāpaʻo faʻaʻite, tē vai ra te haʻavare, e tē vai ra te hape, e ʻia parau anaʻe hia tē vai ra te ora, tāpaʻo faʻaʻite, tē vai ra te pohe. E nō te haʻapāpū ia tātou i ʻō nei ē, ʻaita atu e tāviri ʻē atu ā, e faʻanahoraʻa ʻē atu ā, nō te haere ia Ietu ra. E ʻua tuatāpapa mai tātou i te mau manaʻo rarahi atu i terā parau ē, ʻo vau, nē, terā paʻi tiʻaraʻa vau, nō te Atua te reira tiʻaraʻa. ʻO Ietu terā e roʻe. E, mai tāna e parau ra ē, ʻo vau te pane ora, ʻo vau te māramarama, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi. E, i roto i te taime e faʻaora ai te Atua i tōna pupu taʻata mai roto mai te tītīraʻa o ʻAifiti. E ʻia ui mai rātou ē, ʻo vai tō ʻoe iʻoa, pāhono noa atu ʻoe Mōte, nā tē vai nei, ʻo vau e vai nei, ʻo vau e vai nei, i tono mai ʻoutou na. E tē māramarama ra ia tāua i ʻō nei ē, te hōʻē Atua teie, tē hinaʻaro ra e faʻariro iāna ei metua, nō te pāhono i te ʻere, ʻaore e pāhono i te hiaʻai o teie mau taʻata ʻo tāna e faʻariro ei tamariʻi nāna. E roto i te reira manaʻo, ʻua hinaʻaro tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e haʻapāpū ia tātou ē, mai teie ao i pārahi nei i roto i te pōiri, ʻua haere mai te Atua e ʻua parau ihora e māramarama, ʻua māramarama ihora, ʻua faʻaʻārepurepu ihora te vārua o te Atua i niʻa i te reira tahi. E te reira hiʻoraʻa, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Ioane i te pene 1 i te ʻīrava 3 e te 4, tē parau ra te Pīpīria ē, e taua ora ra tō te taʻata ʻia māramarama. Mai te reira atoʻa tā Ioane hiʻoraʻa, ʻia mātaʻitaʻi ʻoia i te ʻāʻau o te taʻata, ʻo tē tāpoʻihia i te pōiri o te ʻite ʻore, tē tāpoʻihia i te pōiri o te hara. ʻUa haere mai rā te māramarama, ʻaore rā te mōrī o te aroha o te Atua, nō te tūrama i te reira, nō te faʻaʻiteraʻa ē, ʻo vai mau rā tā tātou e nehenehe e tiʻaturi, ʻo vai mau rā tā tātou e nehenehe e tūruʻi, i niʻa iā vai tātou e nehenehe e horo ai, e haʻapū ai. Maoti rā, tā Tāvita e parau ra ē, ʻo Iehova tō mātou haʻapūraʻa i terā uʻi, i terā uʻi. Tauturu fātata, ʻia roʻohia i te ʻati. Teie nei ʻua faʻahaʻamanaʻo noa mai te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou inanahi nei ē, ʻo ʻoia te māramarama, e tei roto iāna taua māramarama ra. E ʻere paʻi ē ʻo ʻoia te māramarama e faʻahorohia i pihaʻi iho mai. Tei roto iāna. Tei roto roa iāna. E te reira te hinaʻaro te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i teie mahana ē, ʻua ineine te Atua i te haʻapaʻo i tō tātou parau, e te poihere ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Te tahi ia manaʻo, tē hinaʻarohia e faʻahaʻamanaʻo riʻi i tō tātou parau nō te mahana inanahi nei. Māuruuru. Ia, māuruuru, te ʻorometua, i roto i te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. E, nō reira, i roto i te poʻipoʻi, te tumu parau ʻāpī faʻahou ia tā tāua e heheu mai. E, tē nā ʻō ra ia te upoʻo parau i te poʻipoʻi ē, te mau parau nō te ora mure ʻore. E, mau parau nō te ora mure ʻore. E, nō reira, ʻoutou, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, tei te ʻutuāfare ʻoutou. E, mea maitaʻi atoʻa paʻi ʻoutou ʻia rave mai ʻoutou i tā ʻoutou Pīpīria, te mea nehenehe ʻoutou e pārahi maitaʻi, e taiʻo atoʻa. E ʻāpeʻe mai ai i roto i te mau tuatāpaparaʻa. E, nō reira, tā tātou ʻīrava tumu i roto i teie poʻipoʻi nei, e, mau tuatāpaparaʻa, terā ia i roto i te Ioane, pene 6, e, mai te ʻīrava 27, e tae roa mai te ʻīrava 68. E, riro rā tātou te hiʻo te tahi ʻīrava mai te tahi ʻīrava, e hiʻo atu ai, e aha rā te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō tātou atoʻa i teie tau nei. Nō reira, tei roto ia i te Ioane, i te pene 6, e haʻamata paʻi ia tātou nā niʻa i terā ʻīrava 27, e muri mai te ʻorometua e nehenehe e tātara mai te mau faʻaitoitoraʻa nō tātou. Ioane i te pene 6, e te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻEiaha e ʻohipa i te māʻa tāhuti noa, i te māʻa rā e tiʻa i te vairaʻa, e tae noa atu i te ora mure ʻore ra, ʻo tā te Tamaiti a te taʻata e hōroʻa mai nā ʻoutou na. ʻOia hoʻi, tei haʻapaʻohia e te Atua e tāna Metua ra. Terā te ʻīrava haʻamataraʻa ʻōmuaraʻa nō te tauʻaraʻa parau, te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻIa hiʻo na tāua i ʻō nei, ʻo Ietu teie e parau nei, ā? Ietu teie e faʻahiti nei te parau ē, ʻeiaha i te ʻohipa i te māʻa tāhuti noa, i te māʻa rā e tiʻa i te vairaʻa e tae noa atu i te ora mure ʻore, ʻo tā te Tamaiti a te taʻata e hōroʻa mai nā ʻoutou na, ʻoia hoʻi tei haʻapaʻohia e te Atua e tāna Metua ra. ʻIa hiʻo na tāua i te manaʻo o Ietu i ʻō nei, nō roto ia i terā parau tātou ē, terā faʻaʻamuraʻa temeio. ʻIa taiʻo na tāua i te ʻīrava 9, tē parau ra te ʻīrava 9 ē, e pae ā te hōʻē tamaiti iti nei pane, e piti hōʻē iʻa. E aha rā hoʻi te reira e ravaʻi ai i teie nei feiā rahi? ʻĪrava 10, parau atu ra Ietu, ʻa faʻataʻoto na ia rātou i raro. E rave rahi hoʻi te nonohahia i taua vāhi ra. ʻUa taʻoto ihora taua mau taʻata ra i raro, e pae paha tauatini ʻia taiʻo ra. ʻUa rave aʻera Ietu i nā pane, haʻamaitaʻi atu ra i te Atua, e ʻua tuʻu atu ra i te mau pipi, e nā te mau pipi i tuʻu atu, ʻua tuʻu atu hoʻi i te iʻa, e fiu ihora rātou. ʻĪrava 12, e paʻia roa aʻera rātou, ʻua parau atu ra ʻoia i tāna mau pipi, ʻa haʻaputu mai nei te huʻahuʻa riʻi māʻa, toe ra, e ʻeiaha te hōʻē vāhi iti e faʻaruʻehia ra. ʻIa tae ʻōna mai tāua i muri iho mai i te mau ʻīrava, e ʻia tae mai tāua i terā ʻīrava tā tāua i taiʻo ihora, tē vai ra te faʻaʻamuraʻa temeio. Tē parau Ioane i ʻō nei, e 5000 taʻata ʻia taiʻohia. Muri mai i te reira, faʻaʻamuraʻa temeio, ʻua haere, ʻere? Teie nei, ʻua tapi atoʻa mai ra te tahi pae. ʻUa tapi mai te mau taʻata, ʻo tē ʻite i te ʻohipa i tupu i terā mahana. ʻIa taiʻo anaʻe tāua i te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra Ietu ia rātou, nā ʻō mai ra, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, e ʻere rā tō te mea ʻua ʻite ʻoutou i te mau tāpaʻo ra. Tē ʻimi nei rā ʻoutou iāʻu, nō te mea i ʻamu na ʻoutou i te māʻa e paʻia aʻera. Mea nā reira ia, ʻia tae mai tāua i te ʻīrava 27, ʻo Ietu ā terā e parau ra, nō te mea i te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, ʻite atu ra rātou iāna, tātou nā ʻō ra, teie mau feiā ʻo tē ʻite i te faʻaʻamuraʻa temeio, ʻite atu ra rātou ia Ietu, i te tahi pae ʻau i taua roto ra. ʻUa parau atu ra rātou iāna, e Rapi, i nāfea mai ʻoe i ʻō nei? Mea nāhea ʻoe i tae mai ai i ʻō nei? I reira ia tō Ietu pāhonoraʻa ia rātou ē, e ʻere nō te temeio tā i rave ʻoutou i ʻāpeʻe mai ai, tapi mai ai iāʻu, nō te māʻa rā. ʻĪrava 27, tā tātou e taiʻo nei i rave aʻera, ʻeiaha i te ʻohipa māʻa tāhuti noa i te māʻa ra, e tiʻa rā, e hōroʻa rā te Tamaiti a te taʻata nei i te māʻa tāhuti ʻore, e tiʻa i te vai ra. Teie nei tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te parau paʻi nō te ʻāpeʻeraʻa ia Ietu. Mea faufaʻa te māʻa pae tino, ʻere? ʻAita Ietu e haʻafaufaʻa ʻore ra. Nō te mea i roto i terā taime e faʻaʻamu temeio ai ʻoia, te taime haere mai ai te mau taʻata, tē hinaʻaro ra te mau pipi e faʻahoʻi ia rātou. Faʻahoʻi ia rātou, nō te mea ʻua oti te haʻapiʻiraʻa, e tē tae mai ra tō te pō. Tē nā ʻō ra Ietu ē, nā ʻoutou e faʻaʻamu ia rātou. Teie nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tō Ietu hepohepo, tō Ietu tāuʻaraʻa i te oraraʻa pae tino atoʻa o te taʻata. ʻAita ʻōna i haʻafaufaʻa ʻore i te reira. ʻUa rave mai nei ʻōna i te iʻa, e te faraoa, nō te faʻaʻamuraʻa ia rātou. Nā te reira ia haʻapiʻiraʻa mātāmua tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, e haʻapaʻo atoʻa te Atua i tō tātou oraraʻa pae tino. ʻEre, terā pure i haʻapiʻihia i te mau pipi, nā ʻō ʻoutou ʻia pure, e tō mātou Metua i te ao ra, ʻia raʻa tō ʻoe iʻoa, ʻia tae mai tō ʻoe ra hau, ʻia haʻapaʻohia tō ʻoe hinaʻaro i te fenua nei mai tō te raʻi atoʻa na, hōroʻa mai te māʻa e au ia mātou i teie mahana. ʻA tahi ia. ʻA piti, ʻō nei, ʻua ʻite Ietu ē, te vārua e tūraʻi ra i teie mau taʻata. Nō te haere nā muri iho ia Ietu, e ʻere ia nō te mau tāpaʻo tā Ietu i rave. Nō te mea rā ē, tē nā hea ra te ʻīrava, tē nā ʻō ra te ʻīrava ia tāua i ʻō nei ē, tē ʻimi nei rā ʻoutou iāʻu, nō te mea i ʻamu na ʻoutou i te māʻa e paʻia aʻera. Nō te ʻeta māʻa noa. Nō te ʻohipa ʻamu māʻa noa. E, ʻia faʻahoʻi anaʻe mai tāua i roto i te oraraʻa i te anotau 10. Te vāhi te reira te māʻa mea taʻata atoʻa. E? Vāhi ra i reira te parau a te Atua e paraparauhia ai, e ʻere te taʻata i te mea ʻanaʻanatae roa. Teie nei, te manaʻo i ʻō nei, ʻaita Ietu e haʻafaufaʻa ʻore ra i te māʻa pae tino. Terā rā, tē ʻite ra Ietu, te vārua e tūraʻi ra i te mau taʻata, nō te māʻa noa rātou e ʻāpeʻe ai ia Ietu. Terā ia tōna auraʻa, haʻapiʻi atoʻa mai ra te reira parau ia tātou i teie mahana ē, e ʻere te parau, te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, ʻaore rā te oraraʻa i roto i te Atua, nā te māʻa noa paʻi e faʻaʻoaʻoa ia tātou. ʻEre? E hiʻo anaʻe tāua i roto i te ʻāʻamu ʻĪteraʻera i te mētēpara. ʻIa tae ki te mea ʻaita e pape, e amuamu ʻĪteraʻera. ʻIa tae ki te mea ʻaita e māna, e amuamu. Mai te mea rā, ʻia pāhono anaʻe te Atua i tō rātou ʻere, ʻua ʻere atoʻa te amuamu. Momoʻe atoʻa te amuamu. Nō te reira noa. Nō te reira noa taime. Mai te mea ra ē, nā te temeio, ʻaore rā nā te faʻanahoraʻa maitaʻi, e faʻatāmāʻa ra, ʻaore rā e faʻaitoito ra, e paʻepaʻe ra i te faʻaroʻo. E i ʻō nei, tā Ietu i hinaʻaro ra e parau. E haere mai au e pāhono i tō ʻoutou ʻere pae tino, haʻamanaʻo atoʻa ra ē, tē vai ra te hōʻē mea faufaʻa atu ā, maoti rā, te oraraʻa pae vārua ia. ʻEre? Te reira ia te tahi manaʻo, nehenehe e hōroʻa atu i teie taime. ʻIa, māuruuru e te ʻorometua, nō te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, faʻahiroraʻa ia tātou. Teie, ʻoia mau te ʻorometua, mea roa te pene parau, te Ioane i te pene 6, mea rahi te mau ʻīrava i roto. E hinaʻaro vau e hiʻo mai tāua terā ʻīrava 40 i teie nei. Ok. Ioane i te pene 6, ʻīrava 40 rā. ʻO teie hoʻi tō tei tono mai iāʻu nei hinaʻaro, ʻo te ʻite i te Tamaiti, e te faʻaroʻo iāna ra, e ora mure ʻore tōna, e ʻia faʻatiʻa faʻahou vau iāna i niʻa, ʻia tae i te mahana hopeʻa ra. Teie, i roto noa hoʻi i terā pene parau, tē ō mai ra i te ʻīrava 40. E aha ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā tāua e nehenehe e tātara mai, nō tātou atoʻa i teie mahana. Nō tā tātou e faʻaroʻo mai nei. Māuruuru maitaʻi. ʻIa parau na paʻi Ietu i ʻō nei ē, ʻo teie hoʻi, ʻo teie hoʻi tō tei tono mai iāʻu nei hinaʻaro. ʻIa ʻite i te Tamaiti, e te faʻaroʻo iāna. Parau na e parau nō te ʻite i ʻō nei, e ʻere te parau ra ʻua ʻite mata atu. E parau ra teie nō terā ʻatiraʻa fātata roa. Terā ʻatiraʻa roto, mai roto i te hōʻē tāne, te hōʻē vahine, te reira ʻatiraʻa ʻitea ʻore hia e te mata o rāpae, te reira ʻatiraʻa, te reira ʻiteraʻa, tā Ietu i hinaʻaro ra e parau, nō te mea tē ʻite ra tāua i rāua ra, i roto i te ʻīrava 26 ē, tē ʻimi nei ʻoutou iāʻu, nō te mea i ʻamu ʻoutou i te māʻa e ʻua paʻi ia ʻoutou. Teie nei, ʻaita terā ʻatiraʻa fātata roa e vai ra i roto ia rātou, e ʻo Ietu. ʻO Ietu. Teie ia tā Ietu e faʻahaʻamanaʻo nei ē, te māʻa tā ʻoutou i ʻamu i rāua ra, nō te oraraʻa pae tino ia. Tāʻu ra hinaʻaro ʻia ʻite ʻoutou, e ʻere te māʻa tā ʻoutou i ʻamu. Te tāpaʻo ra, te temeio i ravehia, nā roto i te māʻa tā ʻoutou i ʻamu. E i ʻō nei, tē faʻahaʻamanaʻo mai nei Ietu ia tātou ē, tōna hinaʻaro rahi ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia mātau iāna. ʻIa taiʻo anaʻe tāua i roto i te Ioane i te pene 17. E taiʻo tāua i te ʻīrava. Pene 17. Ioane i te pene 17. E te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe i te Atua mau ra, e iā Ietu te Metia tā ʻoe i tono mai. Terā parau ʻite, mātau hōhonuraʻa i te Atua. Fātata roa. Fātata roa. ʻEiaha paʻi ia ē, nō te mea nā te māʻa noa ʻoutou e pūtō mai ra i te pae iā Ietu, e rau ra, e parau anaʻe te parau nō te māʻa i ʻō nei, e parau te reira nō te oraraʻa o te mau mahana atoʻa. Mai te mea ra ē, pāhono anaʻe te Atua i tō tātou oraraʻa pae tino, hōroʻa anaʻe mai te Atua i te mea e au ia tātou, mai te mea ra ia tātou i te reira taime ʻua ravaʻi noa te reira. ʻUa ravaʻi noa te reira i te haʻapāpūraʻa ē, tei peʻe iho te Atua ia tātou. ʻIa hiʻo rā tāua i te ʻīrava 40, e ʻere te reira tā Ietu i hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai. Tē hinaʻaro ra ʻōna ʻo ʻoe i teie nei i roto iāna. Fāriʻi tō ʻoe. E fāriʻi atoʻa, ʻia ora atoʻa paʻi ʻoe i terā oraraʻa i roto iāna. Nō te mea te mau haʻamaitaʻiraʻa, te mau hāmani maitaʻi tā ʻoe e fānaʻo ra, nō ʻō mai te reira iāna ra. ʻEre? Nō tōna here iā ʻoe, faʻafānaʻo ai ʻōna iā ʻoe i te reira. ʻAita rā te reira i ravaʻi. Nō te reira te puta ʻApotarupo e parau ai ē, i te pene 3 i te ʻīrava 20, inaha tē tiʻa nei te ʻūputa e tē pātōtō nei. ʻO te fifi rahi atoʻa te reira e vai ra i roto iā Raotitea. ʻEre? ʻIa taiʻo anaʻe tāua i te parau tohu i roto i te puta ʻApotarupo, teie ʻētāretia, te ʻētāretia hopeʻa teie. E ʻia hiʻo maitaʻi anaʻe tāua i tōna fifi, e aha te fifi? Te ʻīrava 20, tei rāpae Ietu. Tei rāpae, tē pātōtō. Tē pātōtō noa ra. E tē parau ra hoʻi ʻōna ē, e taoʻa tāna, e mea tāna, e mea tāna. ʻIa hiʻo mai ra rā Ietu, ʻaita hōʻē aʻe, e matapō, ʻaita e ʻahu. ʻUa veve, ʻua vevehia, ʻua vai tahaʻa noa. Tei rāpae Ietu. E ʻia ora anaʻe Ietu i rāpae i tō tātou oraraʻa, e ora hoʻi tātou i te oraraʻa pū mahana. ʻIa ora anaʻe Ietu i roto i te, teie ia tā Ietu i hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo ia rātou. Tāʻu i hōroʻa atu iā ʻoutou i rāua ra. E tāpaʻo terā. Tā ʻoutou e nehenehe e ʻite ē, tōʻu here i niʻa iā ʻoutou. Teie nei ʻo ʻoutou paʻi i niʻa iho iāʻu. E aha paʻi te faʻahou. E aha paʻi, e aha te mea tā ʻoutou e manaʻo ra. ʻIa nehenehe ʻoutou e ʻite i te reira. Nō te reira te ʻīrava 40 e parau ai ē, ʻo teie hoʻi tō tei tono mai iāʻu nei hinaʻaro, ʻo tē ʻite i te Tamaiti e tē faʻaroʻo iāna, e ora mure ʻore tōna. E vāhi pāpū, tē nā ʻō ra ē, e ʻia faʻatiʻa faʻahou vau iāna, ʻia tae i te mahana hopeʻa ra. Te vāhi ʻoaʻoa i ʻō nei, tē ʻite ra tāua tē vai ra te hōʻē tiʻaturiraʻa hau, tē vai ra hōʻē tiʻaturiraʻa nehenehe roa. E ʻere nō te mea ē, ʻua mātau tātou iā Ietu, ʻua ʻite tātou iā Ietu, ʻua faʻaroʻo tātou iāna, ʻua roaʻa ia tātou te ora mure ʻore, nā ʻō ra ia tātou, eʻita tātou nā roto i te pohe. Tē vai ra te reira huru nātura taʻata, tē vai ra te reira huru tiʻaturiraʻa ē, ʻua fāriʻi vau iā Ietu, ʻua mātau vau iā Ietu, ʻua ʻite vau iāna, ʻua fānaʻo vau i te ora mure ʻore, terā ia tōna auraʻa, eʻita ia te pohe e tāpeʻa faʻahou mai i niʻa iho i tōʻu purōmu, i niʻa i tōʻu ʻēʻa. ʻIa taiʻo anaʻe rā tāua i ʻō nei, tē nā ʻō ra, e ʻia faʻatiʻa faʻahou vau iāna, i niʻa, ʻia tae i te mahana hopeʻa ra. Nō te haʻapāpū atoʻa ia iā tātou ē, noa atu e fāriʻi ʻoe iā Ietu, mātau ʻoe iāna, haʻamanaʻo rā ē, e tae mai hoʻi te ʻūputa o te pohe i mua iā ʻoe. Terā rā, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa. Tē vai ra terā tiʻaturiraʻa ē, e faʻatiʻa mai Ietu iā ʻoe, eʻita tō ʻoe iʻoa e haʻamoʻehia, eʻita ʻoe e vai i roto i te tuō-ʻore-raʻahia, e tuōhia tō ʻoe iʻoa, ʻia tae i taua poʻipoʻi ʻāpī ra. ʻIa māuruuru te ʻorometua, e te ʻite pāpū atoʻa ra paʻi ia tātou ē, i roto paʻi i terā mau manaʻo, tā te ʻīrava hoʻi e faʻahiti ra, e noa paʻi nō teie noa oraraʻa tā tātou e fānaʻo ra i teie taime. E maitaʻi tātou, e nehenehe te Atua e tauturu ia tātou, faʻaʻamu ia tātou te māʻa i te pae tino nei, mea hau atu rā te tahi mea māʻa vārua hau atu nō te oraraʻa a muri atu. E nehenehe noa paʻi maitaʻi pae tino nō teie mahana noa, nō a muri atu rā, e hau atu paʻi terā paʻi te ʻīrava nā ʻō ra, e ʻia faʻatiʻa faʻahou vau iāna i niʻa, ʻia tae i te mahana hopeʻa ra. E ʻite atu e tātou, tō tātou haere i teie mahana, ʻua ʻite tātou taʻata e ora nei e pohe tō tātou. E tē vai ra terā tiʻaturiraʻa nō te tiʻafaʻahouraʻa tā Ietu e fafau mai ra. Nō te pae vārua ia. Nō te haʻapāpū paʻi ia tātou i te poʻipoʻi ē, te taʻata e tārema i tōna parau i roto ia Ietu, ʻaita te pohe e riro ra ei tāpūraʻa i terā oraraʻa tōna i ʻō mai. ʻUa haʻapāpū ra ʻōna i tōna parau ē, tē vai ra te tau mure ʻore e tīaʻi mai ra iāna. E te reira, nō te reira te Pīpīria e parau ē, mea faufaʻa te ʻiteraʻa i te Tamaiti a te Atua, mea faufaʻa te mātauraʻa iāna, e mea faufaʻa i te oraraʻa i roto iāna, i roto roa iāna. Nō te mea te taʻata e tāuʻa atu iāna, ʻia parau ra paʻi Ietu i te Luta ē, pene 18 ē, ʻia tae mai ra te Tamaiti a te taʻata nei. Tē vai ra ānei. Tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua. Terā tōna auraʻa, tē vai ra ānei te mau taʻata e tāuʻa atu iāna i hoʻi mai ʻōna. Hōroʻa tāua hōʻē hiʻoraʻa. ʻIa tae i te taime e faʻaara mai te tahi mau taeaʻe mau tuahine, ʻaore rā, tō ʻoe hoʻi ʻutuāfare iā ʻoe ē, tē hoʻi mai ra rātou nā te ara mai. E ʻia haere mai rātou, ʻia tae mai rātou i te vāhi tāpaeraʻa, ʻaita ʻoe tō reira. E ʻite au atu huru ʻē rā, ʻere? E i ʻō nei te hinaʻaro Ietu e parau ia tātou atoʻa i te poʻipoʻi, ʻia tae i te mahana Ietu ʻōna i hoʻi mai. Hoʻi mai ai. Tē tiʻa ra ānei tātou. Tē tiʻa ra ānei tātou. Tē vai ra ānei te mau taʻata e tāuʻa atu ra i terā mahana rahi ʻia tae mai ʻoia. Mea pāpū, e parau tāua ē, nō te mea ʻua parau atoʻa te parau nā te Atua ē, i roto i te Isaia pene 25 i te ʻīrava 9 ē, ʻia tae i taua mahana ra e parau ai rātou ē, teie tō tātou Atua, e ʻōʻou tātou i te ora nāna, e ʻua tīaʻi maoro na tātou iāna. Terā ia tōna auraʻa, tē vai ra iho ā terā pupu taʻata e tīaʻi atu, e fāriʻi atu iāna, tē vai ra rā te piti o te pupu taʻata i roto i te ʻApotarupo i te pene 6 i te ʻīrava 11 e piʻi atu i te mau mouʻa, i te mau mato, maʻiri mai nei mātou, huna ʻē ia mātou i te hanahana o tei pārahi iho i te terōno ra. Nō reira, māuruuru roa te ʻorometua, tē ʻite ra tātou te tahi piʻiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia pārahi ineine noa i roto i te tīaʻiraʻa, i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu. Nāna i fafau mai, nāna i rave i te mau faʻanahoraʻa, e nāna atoʻa e pūpū mai nei teie maitaʻi nō tātou. ʻAia, māuruuru, e haere ā paha tāua i mua, e tā e faʻahiti ra, mea rahi te mau ʻīrava i roto i teie pene 6, e ani mai tātou, e hiʻo mai paha ia tāua teie nei, terā ʻīrava 47. Nā reira. Ioane, pene 6, e te ʻīrava 47 ra. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻo tei faʻaroʻo iāʻu nei, e ora mure ʻore tōna. E te ʻīrava 48, nā ʻō ra, ʻo vau te pane ora. ʻO vau te pane e ora ai. E te ʻīrava 49 atoʻa paha, i ʻamu i ʻamu na tō ʻoutou hui metua i te māna i te mētēpara ra e pohe atu ra. E hiʻo na tāua te taoʻa parau, ʻia taiʻo na tāua, e taiʻo tāua i te ʻīrava 41, ʻia nehenehe tāua e māramarama maitaʻi i teie parau hua. Te ʻīrava 41, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua ʻōhumu ihora te ʻĀti Iuta iāna, ʻoia i parau mai ē, ʻo vau te pane nō te raʻi mai. E aha tā rātou ʻōhumuraʻa, te ʻīrava 42? Manaʻo aʻera rātou, e ʻere ānei teie ia Ietu i te tamaiti a Iotefa? Tē ʻite atoʻa hoʻi tātou i tāna metua tāne, i tāna metua vahine. E aha hoʻi ʻoia i parau mai ē, i pou mai nei iāʻu mai te raʻi mai? Manaʻo mai ra Ietu ia rātou, nā ʻō mai ra, ʻeiaha na ʻoutou e ʻōhumu noa. E ʻore roa rā te taʻata e tae mai iāʻu nei, maori rā, ʻia faʻatae mai te Metua ʻo tei tono mai iāʻu nei iāna. ʻOia tāʻu e faʻatiʻa, ʻia tae i te mahana hopeʻa. ʻUa pāpaʻihia hoʻi i roto i te mau perofeta ra, e haʻapiʻi-anaʻe-hia rātou e te Atua, e teie nei, ʻo tei faʻaroʻo, e tei haʻapiʻihia e te Metua ra, ʻo tē tae mai ia iāʻu nei. ʻAita rā e taʻata i ʻite i te Metua, maori rā, ʻo tei ʻō mai i te Metua ra, ʻua ʻite ʻoia i te Atua ra, e ʻua ʻite ʻoia i te Metua ra. Tae mai e tāua i tā tāua ʻīrava 47, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻo tei faʻaroʻo iāʻu nei, e ora mure ʻore tōna. I muri iho, tātara atu ai ʻōna, e au ra ʻōna ē, nō te hiʻoraʻa tā te ʻĀti Iuta e hiʻo atu ra i niʻa iho iāna, mai te mata o te ʻĀti Iuta, ʻia hiʻo rātou ia Ietu, ʻaita rātou e hiʻo ra ia Ietu, mai te hōʻē ʻāfaʻi veʻa nō te raʻi mai. Tē hiʻo ra rātou, e tamaiti teie nā Iotefa rāua Maria, e ʻua ʻite rātou i te ʻāʻamu. Teie taime tē haere mai nei Ietu e parau ia rātou i te hōʻē parau taʻa ʻē roa, tā tō rātou ʻāʻau e ʻore e fāriʻi ra, e ʻoia mau ā, nō te mea ʻua ʻite rātou e tamaiti teie nā Iotefa rāua Maria, teie nei haere mai e parau hōʻē parau e tua mai te mea ra e faʻaʻinaʻina atu ā teie tāna e rave nei. Terā rā, ʻia hiʻo anaʻe rā tāua, i roto paʻi i te taoʻaraʻa parau, tē tupu ra i roto ia Ietu e teie mau ʻĀti Iuta, tē vai ra te mau pāpūraʻa i roto ia Ietu. Tē vai ra te ʻāueue ʻore ra, e te taiā ʻore ra. Niu pāpū. E, mea faʻaau, ʻaita paʻi e ʻimi ra i te rāveʻa e ora i te i muri. Noa atu ā te rahi o te parau e tāiroiro mai ra, tāhitohito mai ra, vahavaha mai ra, hōpoi atu ʻōna i te hōʻē parau, pāpū, haʻapāpū, e tei roto i te vairaʻa maitaʻi, e ʻaita te feruriraʻa e ʻāueue. E terā haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. Teie mahana atoʻa. Teie mahana atoʻa. Mea pāpū atoʻa nō tātou, nō te mea, ʻia parau na tātou i te parau nā te Atua, ʻia faʻahiti na tātou i te mea pāpaʻihia, tē vai ra iho ā te taʻata e vahavaha mai, tē vai ra iho ā te taʻata e ʻōhumu mai, tē vai ra iho ā te taʻata e fāriʻi ʻore mai, tē vai ra iho ā te taʻata e, pēhea e parau na, e tāhitohito mai te reira mau parau. Terā rā, ʻia vai ra tātou i roto i te ʻāvei e te rēni hiʻoraʻa tā Ietu i vaiiho mai. Nehenehe Ietu e tāpū i tāna parau. Nehenehe paʻi Ietu e parau ē, ʻa tiʻa paʻi ia, ʻua tano hoʻi ia te reira manaʻo tō ʻoutou. ʻAita. ʻUa roaʻa ra ia Ietu i te faʻahaʻamanaʻo ē, teie tā e rave nei, e ʻere ia nāʻu, nā tei tono mai ra iāʻu nei. I rave ia i terā temeio e faʻaʻamu i terā 5000 taʻata, nō te faʻaʻite noa ia iā ʻoutou ē, ʻo vau te mea tonohia mai. I roto i te temeio tā i rave i terā taime, nō te haʻapāpūraʻa ia ē, ʻua hinaʻaro atoʻa vau, ʻia fāriʻi atoʻa mai ʻoutou iāʻu mai te hōʻē Metia, mai te hōʻē Faʻaora. ʻOia, mea pāpū maitaʻi ia, nō reira, mea rahi mau haʻapāpūraʻa, e tē rave ra ʻoia, tē faʻahiti ra Ietu i te parau, e tē rave roa atoʻa ra paʻi ʻoia te mau tāpaʻo, te mau temeio, e te mau ʻohipa atoʻa, e haʻapāpūraʻa i tōna tiʻaraʻa, i tōna vairaʻa. Tē ʻō nei tā te ʻīrava 49, tē parau ra Ietu ā, 48 nā mua, ʻo vau te pane e ora ai. E ora ai. I ʻamu na tō ʻoutou hui metua i te māna i te mētēpara, e pohe atu ra. ʻAita Ietu e tāpeʻa i tāna parau. Mea haʻapāpū, mea parau ʻāfaro. Parau ra ʻaita e taime, ʻia ʻite ʻoe, ʻia ʻite ʻoutou ē, i te ʻohipa i tupu i terā mahana, ʻua ʻamu rātou, e aha te faʻaotiraʻa, ʻua pohe. Teie rā, tē nā ʻō ra paʻi i muri iho mai ē, ʻo te pane teie nō te raʻi mai, ʻia ʻamu noa te taʻata ʻia ʻore roa ʻia pohe. Teie nei tē ʻite ra tāua i ʻō nei, te hiʻoraʻa teie mau ʻĀti Iuta, mai te mea rā ē, e māʻa mau teie. E māʻa pae tino paʻi teie. ʻIa hōroʻa anaʻe mai, hiʻo anaʻe tāua e ao ʻē teie tō te ʻĀti Iuta, e ao ʻē teie tō Ietu. Teie tā Ietu e parau nei, nō te oraraʻa pae vārua. Teie tā te ʻĀti Iuta e manaʻo nei, terā ia oraraʻa pae tino. E, mai tā tātou atu e ʻite mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē parau atoʻa ra Ietu i te mea, nō raro nei ʻoutou, ʻo vau rā, nō niʻa mai ia. E Ietu i faʻaʻite, ʻo vau te pane ora. E ʻere paʻi ia mai tā ʻĪteraʻera i fānaʻo noa i te mētēpara. ʻUa ʻamu i te pane, ʻua pohe rā, ʻāreʻa rā teie, ʻo Ietu e haere mai ra e pūpū mai i te ora nō tātou nei, i roto iāna, te parau ia nō te ora, maitaʻi i te pae tino nei, e nō te ora mure ʻore atoʻa, a muri atu. Nō reira, ia, māuruuru ā tātou i te Atua, i vaiiho mai i te mau pāpaʻiraʻa, e ʻia haʻamanaʻo atoʻa tātou, tā Timoteo e parau ra, e parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, e faʻauruahia mai e te Atua. Nō tātou atoʻa ia te parau i teie mahana nei. E te vāhi mea faufaʻa atoʻa, ʻua faʻaʻohipa noa Ietu i te parau i pāpaʻihia. Rave mai Ietu i te mau hiʻoraʻa nō roto mai i te parau i pāpaʻihia i roto i te Faufaʻa Tahito. Faufaʻa Tahito. E, teie te vāhi tātaʻi, ʻia tāua parau ʻōna i te mau taʻata, tē nā ʻō ra, haʻamanaʻo i tō ʻoutou hui tupuna. Te ʻohipa i tupu i te mētēpara. ʻAita i maoro, ʻua ʻore. Teie nei haʻapiʻiraʻa atoʻa paʻi terā ia tātou ē, i roto i te tāuʻaraʻa parau tā Ietu e faʻatupu nei e te taʻata, faʻaʻohipa iho ā ʻōna i te parau i pāpaʻihia. Nō tātou atoʻa i teie mahana, mea faufaʻa atoʻa nō tātou, i roto i tā tātou mau tāuʻaraʻa parau, i roto ānei tā tātou mau hiʻoraʻa parau, mau hiʻoraʻa manaʻo, mea faufaʻa hoʻi tātou e hoʻi i roto i te parau. Pāpaʻiraʻa. Nō te mea te fifi rahi atoʻa i teie mahana, tē faʻaʻohipa nei te tiaporo i te māramarama, e te ʻaravihi o te taʻata, nō te tāviri i te parau, faʻatūroriraʻa i te feruriraʻa o te taʻata. E mea faufaʻa nō tātou, te mau tamariʻi a te Atua i teie anotau hopeʻa, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaea i roto i te parau i pāpaʻihia. Nō te mea, terā tō tātou ʻaveiʻa, terā te rēni ʻaveiʻa nō tātou i teie mahana. ʻOia, māuruuru, e tē vai atoʻa ra terā ʻīrava i roto i te Ioane paʻi te pene 17, e ʻīrava 17. E tē parau mai te reira Ietu ē, e haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. Nō reira, teie, ʻua riro atu ra te parau nā te Atua e faʻaitoitoraʻa paʻi, te mau ʻohipa atoʻa, te mau parau atoʻa e faʻahitihia i roto i teie nei ao. ʻIa ʻore anaʻe ʻia faʻaau i te parau tā te Atua e hōroʻa mai, nō te pōiri ia i nā reira ai. Te parau ra ia Itaia i roto i te pene 8 ʻīrava 20. Nō reira, nā te Atua e tauturu ia tātou, ʻia arataʻi i roto i te parau mau nāna. Haere ā tāua i mua? E, tāua i mua. E, mea rahi te hora tē potohia, e rahi te parau. E hiʻo mai paha ia tāua, terā ʻīrava 54. Itaia i te pene 6 ʻīrava 54. ʻO tē ʻamu i tōʻu tino, e tē inu i tōʻu toto, e ora mure ʻore tōna, e nāʻu ʻoia e faʻatiʻa faʻahou ʻia tae i te mahana hopeʻa ra. Teie paha te tahi ʻīrava huru tāfifi i te manaʻo, ʻia tuatāpapa, te Atua, e, te ʻorometua, nehenehe e tātara mai. E, ʻo nei, tei mua tāua i teie nūnaʻa taʻata. E, ʻia hiʻo anaʻe tāua i ʻō nei, taiʻo tāua i te ʻīrava 52 nā mua roa, ā? ʻAe. ʻUa mārō anaʻe ihora te ʻĀti Iuta rātou, rātou iho, nā ʻō aʻera. Terā ʻīrava 41, ʻua ʻōhumu ihora te mau ʻĀti Iuta iāna. Teie nei te ʻīrava 52, ʻua mārō anaʻe ihora te ʻĀti Iuta rātou, rātou iho, nā ʻō aʻera, e aha teie taʻata e tiʻa ʻia hōroʻa mai i tōna tino e ʻamu? ʻEre, i rave aʻera, e aha teie taʻata e parau ai ē, nō niʻa mai ʻōna i te, mai te raʻi, e tamaiti hoʻi ʻōna nā Iotefa ʻo Maria. E te mea tē mārō ra i roto i te mau ʻĀti Iuta, parau ra e aha e tiʻa iāna e parau e ʻamu i tōna tino. ʻUa parau mai ra Ietu ia rātou, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻamu i te tino o te Tamaiti a te taʻata nei, e ʻia ʻore hoʻi ʻia inu i tōna toto, ʻaore ia e ora i roto ia ʻoutou. ʻO tei ʻamu i tōʻu nei tino, e tē inu i tōʻu toto, e ora mure ʻore tōna. E nāʻu ʻoia e faʻatiʻa ʻia tae i te mahana hopeʻa ra. ʻIa hiʻo anaʻe tāua i ʻō nei, i tā tāua e parau ra i rave aʻera, e ʻere te haereraʻa, e ʻere paʻi te ʻamuraʻa taʻata tā Ietu e hinaʻaro ra e ʻiriti. E auraʻa rā, e auraʻa rā tāna e hinaʻaro nei e parau. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te pane, ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō te pape vine, e parau te reira nō te oraraʻa o te hōʻē taʻata. ʻEre? Parau-anaʻe-hia te parau nō te pane, te māʻa te reira. Māʻa. E? Parau-anaʻe-hia te parau o te vine, parau te reira nō te oraraʻa māʻa. Teie nei rā, tā Ietu e hinaʻaro ra e parau i ʻō nei, E ʻere paʻi te ʻāpeʻe, nō te mea taiʻo na tāua i rāua ra, ʻua ʻāpeʻe noa teie mau taʻata ia Ietu, nō te mea, tē nā ʻō ra, tē ʻimi ra ʻoutou iāʻu, nō te mea i ʻamu na ʻoutou i te māʻa e paʻi aʻera. E ʻere paʻi te peʻe nō tā Ietu i hinaʻaro ra e parau i ʻō nei, ʻia ʻāpeʻe ʻoutou iāʻu, e ʻere nō te mea nā te māʻa. E ʻere paʻi nō te māʻa noa. ʻEiaha paʻi nā te māʻa e huti mai ia ʻoutou iāʻu ra. Te reira te manaʻo e vai ra i te parau. Nō te mea e rave rahi te feiā faʻaroʻo, tē vai ra te mau taʻata, mea ʻāpeʻe noa rātou ia Ietu, nō te mea tē pāhonohia ra tō rātou poʻia, tō rātou poʻihā. Tō rātou mau hinaʻaro. Tō rātou mau hinaʻaro, tō rātou pae tino, tō rātou mau hiaʻai. I hinaʻaro ai Ietu i ʻō nei tūraʻi te manaʻo i mua, i roto i terā haʻaferuriraʻa manaʻo ai ē, e parau ai ē, e ʻamu ʻoutou i tōʻu tino, e inu ʻoutou i tōʻu toto, terā tōna auraʻa, e fāriʻi atoʻa ʻoutou i te aha? Metia i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Fāriʻi i te Metia i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, hau atu ra i te reira. Fāriʻiraʻa i tōna mau māuiui. Fāriʻiraʻa i tōna mau, tōna aha? Tōna mau ʻati. Nō te mea, te mau taime Ietu e parau ai ē, tē vai ra te taime e haruhia te Tamaiti a te taʻata nei, e tuʻuhia i roto i te rima o te feiā rave hara. Tē vai ra hoʻi te parau a Petero, tē nā ʻō ra Petero ē, ʻeiaha roa e tāʻu Fatu. ʻEita te reira e tupu. E ʻua tiʻaturi au ē, tōʻu mau taeaʻe, ʻo rātou tē faʻaruʻe iā ʻoe. ʻO rātou tē hehē iā ʻoe, vau rā, ʻeita vau e hehē iā ʻoe. Faʻaea paʻi hoʻi iā ʻoe. ʻUa mātau paʻi Petero i te ʻimi i te rāveʻa e faʻatī ai te tātauro. ʻEre? Faʻatī ai te tātauro, ʻeiaha Ietu e haere i niʻa i te tātauro. Te reira paʻi te manaʻo. Te reira te manaʻo o Petero, ʻeiaha Ietu ʻia pohe. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo vai au nei tā te taʻata nei parauraʻa, ʻo vai au nei tā ʻoutou nei parauraʻa. I tā te taʻata nei parauraʻa, ʻo Eria ʻoe, Ioane Papatito, Ieremia, ei tā ʻoutou parauraʻa. ʻOutou te mau pipi. E, nā ʻō atu ra Petero ē, ʻo te Metia ʻoe, ʻo te Tamaiti a te Atua ora. Nā ʻō mai nei Ietu, ʻua tano mau ē, e ʻere rā nā ʻoe tēnā, nā tāʻu Metua rā. Muri iho mai te reira parau, e aha tā Ietu parau, haere ʻē atu ʻoe Tātani. ʻAita i maoro roa te tauiraʻa te manaʻo, ā. Teie nei, ʻia hiʻo na tāua i roto i terā manaʻo tō Petero ē, faʻatī ai te tātauro ʻia ʻore Ietu ʻia tae i niʻa iho, e i ʻō nei tē ʻite ra tāua ē, e ʻere te fāriʻi noa ra i te mau haʻamaitaʻiraʻa. Pae tino. Pae tino. Mea faufaʻa atoʻa ra rā nō tātou, ʻia fāriʻi atoʻa i te mau māuiui o te tātauro, ʻia fāriʻi atoʻa tātou i te aha, ʻia fāriʻi atoʻa tātou te mau mamaeraʻa o tā Ietu e fārerei. Te mea haʻapiʻiraʻa rahi teie e vai nei, nō te parau noa ia tātou ē, te haereraʻa i te puna o te ora. ʻO Ietu. ʻO Ietu. Mea tei hea Ietu tā tātou i mātau? Tei hea ora mure ʻore tā tātou i ʻite, ʻaore tā tātou i māramarama? Tei hea Ietu tā tātou i mātau? Te mea ʻia hiʻopoʻa maitaʻi na tāua i roto i te oraraʻa teretetiano i teie mahana. Fātata roa te ʻōroʻa hopeʻa matahiti. E hoʻi, e haʻapēpē faʻahouhia Ietu. Faʻaʻaiū. Faʻaʻaiū faʻahouhia Ietu. Faʻahoʻi faʻahou i roto i tōna pāhiʻi, faʻahoʻi faʻahou i roto i te faʻatene. Mai te mea ra pauroa te hopeʻa matahiti, e ʻaiū faʻahou Ietu. Te reira ānei Ietu tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e faʻaʻite, parau mau, ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou ē, ʻua fānauhia mai Ietu i te hōʻē mahana. Terā rā, ʻaita te Pīpīria e faʻaea noa i tōna fānauraʻa, ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou ē, mai iāna i reva i niʻa i te raʻi, e hoʻi faʻahou mai ʻoia mai tā ʻoutou i ʻite atu iāna i te revaraʻa i niʻa i te raʻi. Teie nei tē ʻite ra ia tāua i ʻō nei ē, roto i terā hiʻoraʻa, ʻo vai paʻi terā Ietu tāʻu i ʻite, tei hea Ietu tāʻu i mātau? Terā Ietu i te pāhiʻi, terā Ietu i te faʻatene, terā Ietu i faʻaora i te taʻata, terā Ietu i pohe i niʻa i te tātauro. E te mau pae maitaʻi noa paʻi ia tā tātou e fāriʻi ra. Tei hea? Te fifi ra. Mea faufaʻa rā nō tātou i ʻō nei, mai te mea ra ē, teie mau taʻata, hinaʻaro rātou e ora i roto i te Atua, e peʻe i te Atua mā te ʻore tāfifi. Nō te reira, maitaʻi noa. E nō te reira Ietu e parau ai ē, tei faʻaroʻo iāʻu, ʻo tei hinaʻaro i te Tamaiti a te taʻata nei, e ora mure ʻore tōna, terā rā e faʻatiʻa mai vau iāna i te mahana hopeʻa, terā tōna auraʻa, e fārerei atoʻa ʻoe i te aha, te ʻati, fārerei atoʻa ʻoe i te mau peʻapeʻa, fārerei atoʻa ʻoe i te mau māuiui. Nehenehe ai ʻoe e aha, nehenehe ai ʻoe e tāmata au roa, e māramarama maitaʻi i te auraʻa o te parau nō te puna o te ora. Mai te peu ʻaita. Nāhea ʻoe nehenehe e parau paʻi ia tāua ē, nāhea paʻi ʻoe e parau ai ā terā, terā iho ā te puna o te ora. ʻEre, e au ra paʻi teie ʻohipa, ʻa peʻe noa ia Ietu nō te haʻamaitaʻiraʻa. Nō te mau maitaʻi. ʻA peʻe noa ia ʻoe, nō te mea ʻohipa tā ʻoe e tītau ra i roto ia ʻoe. Te mau hāmani mai te taʻata e fānaʻo, nā te reira noa e parau ra ē, ʻo ʻoe hoʻi tōʻu Atua. ʻIa tae ra i te taime e parau Ietu, ʻaita e ravaʻi noa i reira. Hinaʻaro ra vau ē, ʻia ʻamu roa ʻoutou i tōʻu tino. Tāmata roa ʻoutou i te haere mai i roto i tōʻu ora, i roto i tōʻu oraraʻa i te ao nei, oraraʻa aha? Oraraʻa māuiui, oraraʻa faʻatātauro, oraraʻa hāmani-ʻino-hia. ʻUa ineine rānei ʻoe, ʻua ineine rānei au, ʻua ineine rānei tātou, i te aha? I te ʻamu i terā, te ʻamu paʻi terā pane nō te māuiui, te inu i terā ʻāuʻa nō te māuiui. ʻUa ineine rānei tātou, ʻaore rā, tē hinaʻaro noa ra tātou terā hōʻē Ietu, e haere noa mai, parau mai ē, ʻo vau te tiaʻi māmoe maitaʻi, ʻa tiʻa atu ai. Te reira i te manaʻo. ʻOia, ʻoia mau ʻorometua. Teie te tahi manaʻo taʻa atu paha. Mai tā tātou e ʻite, tā tātou e ʻite, i roto i te parau nā te Atua, mea rahi tō te mau taipe i hōroʻahia mai ā, e te tahi mau taipe faʻahōhoʻaraʻa, te parau paʻi nō Ietu, te ʻārenio, te hōpoi i te hara o teie nei ao, faʻahōhoʻahia ia Ietu. Teie, e haʻamanaʻo ra vau te taime paʻi ʻo Ietu i haʻapaʻo ai te ʻōroʻa e tāna mau pipi. E te hōʻē taime, te parau atu, ʻia nehenehe e vāvāhi i te pane, ʻo pure i te pane nā te mau pipi, te parau, ʻo tōʻu tino teie i vāvāhihia tō te taʻata nei. E ʻoia atoʻa te parau nō te ʻāuʻa. Teie, i roto i terā ʻīrava, ʻaita nei e ō mai ra terā taipe, i roto paʻi terā taipe i te taime o te ʻōroʻa. Faʻahaʻamanaʻoraʻa te reira ia tātou, te reira taime, te māuiui, te pohe o Ietu i niʻa ia tātou. I te mea rā, terā paʻi ia te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa, hiʻoraʻa rahi roa tā te ʻīrava 54 e hōroʻa mai ra nō tātou. ʻO te ʻamu i tōʻu tino, e te inu i tōʻu nei toto. I terā ia taime, te haʻapaʻoraʻa, te fāriʻiraʻa i teie taipe, nō reira ʻia fāriʻi nei tātou te ʻōroʻa. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou te reira taime, te tūtia tāraʻehara tā Ietu i amo. Nō te mea tōna tino tei pātitihia nei te tātauro, haʻamāuiuihia, tōna toto tei tae mai i niʻa mai te tātauro. Te manaʻo atoʻa paʻi ia tā te ʻīrava hinaʻaro nei, nā hea tātou te fāriʻiraʻa a Ietu, ʻia fāriʻi nei tātou i te ʻōroʻa i roto ia te hōhonuraʻa, te ʻiteraʻa i te māuiui o Ietu. Māuruuru maitaʻi, ʻaita te reira manaʻo i hape i parau ai ē, tē vai ra tō e faʻahōhoʻaraʻa i te parau nō te ʻōroʻa. Taipe, ā? E taipe, tē vai ra te taipe i roto, terā rā, e au ra tātou e māramarama i ʻō mai te taipe, ʻia ʻamu na vau i terā pane faʻahōpue ʻore, ʻia ʻite vau ai ē, tē vai ra paʻi, e aha te ʻohipa i tupu i niʻa i te tino o Ietu. ʻUa tāʻirihia, ʻua huihia, pōʻarahia, ʻua hāhia. Teie ia pane tā e fāriʻi nei i teie taime. E te ʻiteraʻa vau i teie mahana, nā teie parau paʻi tātou ē, nā roto i teie taipe, tē haʻamanaʻo nei tātou i tōna māuiui, e hau atu ai te reira, e au atoʻa vau ia, e au atoʻa vau ia faʻaineine, nō te mea tē fāriʻi ra vau i te amo iāna i roto i tōʻu oraraʻa, mā te haʻamanaʻo atoʻa ra vau ē, e faʻaū atoʻa vau mai terā. E faʻaū, e nehenehe e tae mai tō. Nehenehe atoʻa e tae mai mai terā, e tae mai atoʻa hoʻi ʻōna. E ʻere paʻi te ʻamu noa ra nō te pāruru ia tātou i te mau fifi. Nō te mea rave rahi te manaʻo nei mai terā. Fāriʻi i te ʻōroʻa, nō te mea ʻua pohe Ietu, parau pāpū te reira. Terā rā, nō te pāruru ia tātou. ʻIa hiʻo maitaʻi ra tāua i ʻō nei, ʻua riro teie ʻōroʻa e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i te tūtia faufaʻa rahi tā Ietu i rave nei i te tātauro. E ʻāpiti, faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra ia tātou ē, ʻua ineine atoʻa te Atua i te tauturu ia tātou i roto i te mau tāmataraʻa tā tātou e fārerei atu. Nō te mea teie ʻōroʻa, e ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa, e pūai te reira nō te tauturu ia tātou i te faʻatātauro atoʻa ra ia tātou. Mai tā Ietu te Mai tā Ietu i rave atoʻa. Teie nei mai paʻi ʻua nehenehe Ietu e nā reira, e ʻere paʻi te ʻamu peu noa ra. Tē vai ra rā, ʻo te fifi e vai ra i roto i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi. Nō haere noa mai rātou nō te tāmaʻa noa, e paʻi ra te tāmaʻa ʻua oti. ʻUa māuruuru rātou, tāpī atu ra rātou, tāpapa atu ra rātou ia Ietu, nō te parauraʻa, e hia atu ra ʻoe. Nō te mea hinaʻaro ra rātou ē, ʻia pāhono noa Ietu i terā ʻere pae tino. Faʻatāmaʻa noa. ʻUa faʻatāmaʻa Ietu. Terā rā, tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻatāmaʻa atoʻa, tē nā Ietu e parau ē, ʻaita paʻi ravaʻi noa i te ʻamuraʻa i terā, e te inuraʻa i terā. E au atoʻa ra i roto i terā, tē vai ra te hōʻē haʻapiʻiraʻa rahi nō ʻoutou atoʻa. Teie nei, ʻia ʻamu vau i teie pane, ʻia inu vau i teie pape vine, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra iāʻu ē, ʻua pohe Ietu nōʻu e ʻāpiti, e nehenehe atoʻa vau e fārerei i te mau tāmataraʻa, ʻua ineine rā, ʻua ineine rā te Atua i te tauturu iāʻu i roto i tōʻu oraraʻa. Voilà. ʻOia, māuruuru te ʻorometua, māuruuru te mau manaʻo, e mea rahi atu paha te hōhonuraʻa. Nō te mea tē nā ʻō ra te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra ē, e māʻa mau tōʻu tino, e inu mau i tōʻu toto. E hiʻo na tāua i ʻō nei, tē hinaʻaro nei e parau ai ē, e māʻa mau, terā ia tōna auraʻa. Te tahi mau taime na, mea paʻi ʻua māramarama tātou i te auraʻa o teie māʻa tā ʻoe e ʻamu ra. Nehenehe te poʻia e ʻore. Nehenehe paʻi te poʻia e tāpū. Mea paʻi ʻua māramarama ʻoe e aha paʻi te haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā e aha te ʻaveiʻa tā teie māʻa e hinaʻaro ra e ʻāfaʻi iā ʻoe. Nō te mau pipi, nō teie mau taʻata, e hiʻoraʻa ʻē roa tā rātou e māramarama ra. Nō Ietu rā, ʻua ʻite Ietu ē, te teimaha roto i te ʻoire te mahana. Haʻamanaʻo na tāua i te reira taime. Tē nā ʻō ra Ietu ē, tāʻu Metua, ʻa hari tiʻa na iā ʻoe. E ʻere mai te mea ra tē hinaʻaro ra Ietu e faʻaruʻe. Tē hinaʻaro ra Ietu e ui, ʻaita rānei e rāveʻa ʻē atu ā nō te mono i teie? Mai te peu ra rā ē ʻaita atu hoʻi, fāriʻi noa vau i teie, ʻia tiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. ʻIa tiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. Terā ʻua māramarama atoʻa ʻōna ē, teie ʻāuʻa tāna e inu, e fātata ra i te inu. E ʻere te ʻohipa naʻinaʻi. Tē vai ra te teimaha, te māuiui o te hopoiʻa, te utuʻa tō te ao, tei roto i terā ʻāuʻa. Tei roto i terā ʻāuʻa. E taipe atoʻa ia terā ʻāuʻa. E taipe ā te reira. Te tūtia tāna e ʻamu. ʻIa māramarama na tātou ē, e aha te auraʻa o teie mau ʻohipa, tē haere tiʻa atu ra ʻōna i hea, e aha te haʻapiʻiraʻa e vai ra i muri, e roaʻa atoʻa te reira parau iā ʻoe pārahi, feruri, e review i tō ʻoe parau, i mua i te ʻohipa e ravehia nei. Nō te mea i te tahi mau taime na tē rave māmāhia nei. E tē vai ra te taoʻa ʻore, e tē nā ʻō ra ē, ʻaita ʻua pohe Ietu, e ʻua oti nō tō te ao parau mau. Haʻamanaʻo ra rā ē, tē vai ra te hōʻē hoʻo i muri i te reira. E ʻere mea rave māmā noa hia. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻa haere tiʻa na. Terā rā, ʻia tiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. E ʻōna e parau ra Ietu, ʻōna ē, e ʻamu mau ʻoutou i tōʻu tino, e inu mau ʻoutou i tōʻu toto. E fāriʻi ʻoutou i te reira atoʻa. E fāriʻi atoʻa ʻoutou. E ʻere paʻi, e ʻere te ʻamuraʻa nō te ʻoaʻoaraʻa noa. ʻEre, e taime rumaruma atoʻa teie. Nō te fāriʻi i te mau. Nō te fāriʻi i te mau tāmataraʻa, te mau māuiui, ʻia tae mai. Voilà. ʻOia. E te ʻorometua, tē poto ra tō tāua taime, ʻaore haere mai tāua, haere ā tāua i mua, i roto i te haʻapiʻiraʻa e horo mai nō te mahana. E, nō reira hoʻi, haere mai tāua i roto i te ʻīrava 68. E, teie hoʻi pene 6, i roto rā i te ʻīrava 68. E, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Timona Petero iāna, e te Fatu, e haere tiʻa mātou iā vai ra? Tei iā ʻoe hoʻi te parau o te ora mure ʻore. E, māuruuru maitaʻi. Teie nei e riro paha, nehenehe, e mau ʻīrava tātou ʻia ʻamuhia mai roto i terā. E, ʻaore rā, ʻua taʻa mai te hora tāua, ʻua haere mai te nahoʻa taʻata. ʻUa riho mai te nahoʻa taʻata, ʻua tupu atu ra te taoʻaraʻa parau i roto iā Ietu, e te mau ʻāti Iuta, te ʻīrava 41. ʻUa riho mai te ʻīrava 52, ʻua tupu te mārōraʻa i roto faʻahou i te ʻāti Iuta. Teie nei haere anaʻe mai ra tāua i te ʻīrava 60, e rave rahi tāna mau pipi i faʻaroʻo i taua parau nei, nā ʻō mai nei, e parau riʻariʻa teie, e ʻite ai iā vai? Tē ʻite ra Ietu i roto iāna iho, tē ʻōmūmū ra tāna mau pipi i taua parau ra. ʻUa parau mai ra iā rātou, tē māhea atu ra ʻoutou i te reira? ʻAhiri paha ʻoutou i ʻite nei te Tamaiti a te taʻata nei te hoʻi faʻahou ra i niʻa i te vāhi tāna i pārahi mūtaʻa ihora. Nō te vārua te ora. Te ora. ʻAita ʻo te tino e faufaʻa. Te parau tāʻu i parau atu iā ʻoutou nei, e vārua ia, e ora ia te reira. ʻAita rā te hōʻē pae o ʻoutou nei i faʻaroʻo. ʻUa ʻite Ietu, mai te mātāmua mai ia i te feiā ʻaore i faʻaroʻo, e te taʻata e haʻavare iāna. ʻUa parau atu ra hoʻi ʻoia, i parau atu hoʻi ia iā ʻoutou, e ʻore roa te taʻata e tae mai iāʻu nei, ʻia ʻore ʻia hōroʻahia mai te tae e tāʻu Metua ra. Faʻaruʻe mai ra te hōʻē pae rahi iāna i reira, ʻaita mai ra i peʻe faʻahou iāna. Parau faʻahou mai ra i te 12, e haere atoʻa ānei ʻoutou? Tē ʻite ra tāua i ʻō nei rāua era, tei mua i te nahoʻa taʻata, tapi mai teie mau taʻata ia rātou, muri iho, tapi mai nei te mau ʻāti Iuta, ʻōmuhumuhu atu ra. ʻEre? I muri iho mai te reira, te mea tei mua i te mau pipi. Mau pipi. ʻAita atoʻa te reira parau i tae mai i roto i te tariʻa o te tahi pae o te mau pipi. ʻAita rātou atoʻa e au ra. ʻAita atoʻa rātou e ʻāhora ora. Nā ʻō atu Ietu, ʻahani ʻoutou i ʻite na e nō hea mai vau i te haereraʻa mai. ʻAti ā rā te reira. ʻIa hiʻo anaʻe rā tāua i te ʻīrava 66, faʻaruʻe mai ra te tahi pae. Te 12 tei pārahi, te 70 tei faʻaruʻe. Patu e hoʻi te mea, ʻua tae roa mau pipi 70, ā? Tā Ietu i tono tātaʻi piti. I roto i te Luka i te pene 10, i te ʻīrava 1, i te ʻīrava 7, ʻīrava 17, tē haʻapāpūhia ra i reira te parau nō terā 70 pipi. 70 pipi. ʻIa hoʻi mai rātou nā roto i tō rātou tere, ʻua vī ia rātou te mau temoni. Nā ʻō atu Ietu, ʻeiaha e ʻoaʻoa ʻua vī te mau temoni ia ʻoutou, ʻoaʻoa rā, ʻia pāpaʻihia tō ʻoutou iʻoa i niʻa i te raʻi. ʻĀmene. Teie nei, i ʻō nei, te reira atoʻa te reira mau faito pipi. Te reira atoʻa rātou. Teie nei, nā ʻō ra te Pīpīria, faʻaruʻe mai ra. ʻĪrava 67, parau mai ra Ietu i te 12. E ʻoutou. Faʻaruʻe atoʻa rānei ʻoutou iāʻu? ʻIa taiʻo anaʻe tāua nā mua atu i rāveʻa, nā ʻō ra paʻi ē, e ʻamu mau ʻoutou i tōʻu tino, e inu mau ʻoutou i tōʻu toto. Peʻe noa ia Ietu, ʻaita rā hinaʻaro ra e ʻāpiti i te mau māuiui o Ietu. Peʻe noa ia Ietu, ʻaita rā hinaʻaro ra e ora i terā oraraʻa i roto ia Ietu. Faʻaʻere. Faʻaʻere. Mai te mea rā ē, tē ʻimi mai nei Ietu i te tahi mau taʻata nō te turu iāna i roto i tōna oraraʻa i te fenua nei. Tae roa i te hopeʻa. ʻUa tae roa i te hopeʻa. Tē vai ra iho ā tei faʻaruʻe. Tē ʻore hinaʻaro, ʻua hinaʻaro rātou e peʻe i te hōʻē Metia, ʻua hinaʻaro rātou e peʻe i te hōʻē Ietu, mai te mea rā ē, ʻaita e fifi. Manino noa te mau mea atoʻa. ʻIa manuia atoʻa. ʻIa manuia atoʻa rātou. E ʻia hiʻo anaʻe rā tāua i ʻō nei i te ʻīrava 68, parau mai ra Timona Petero iāna, e te Fatu, e haere atu mātou ia vai ra? Tei iā ʻoe hoʻi te parau o te ora mure ʻore. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe tāua i ʻō nei, teie taʻata ia Petero i roto i te Luka i te pene 5 i te ʻīrava 8, terā taime e tupu ai teie tautairaʻa a te meio, teie paʻi tāiʻaraʻa. ʻIa manuia, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, tīpapa atu ra ʻoia i mua ia Ietu, nā ʻō atu ra, e te Fatu, haere ʻē atu ʻoe, e taʻata hara hoʻi au. ʻŌ nei, tē nā ʻō ra, haere atu mātou ia vai ra? Tei iā ʻoe ra hoʻi te ora mure ʻore. Tē ʻite ra ʻōna i teie nei. Tē hiroʻa ra ʻōna i teie nei. Tē ʻite ra ʻōna i teie nei ʻo vai rā teie taʻata. Terā, ʻia hiʻo maitaʻi anaʻe tāua i ʻō nei, ʻua pāpū atoʻa iāna i teie taime ē, tei iā vai ra te parau nō te ora mure ʻore? Tei roto ia Ietu. Teie nei, mea nāhea paʻi tātou e māramarama ana i te parau nō te ora mure ʻore? Mea nāhea tātou ʻia hiʻo anaʻe i te parau o te ora mure ʻore, ʻia au paʻi tā Petero parau ra, tei iā ʻoe ra te ora mure ʻore. Tei hea huru ora mure ʻore teie e parauhia mai nei ia tātou i roto i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi? Nō te mea, rave rahi tē manaʻo nei mai terā. Fāriʻi anaʻe ʻoe ia Ietu i teie mahana, ʻua oti. ʻAita e ʻohipa faʻahou tā ʻoe e rave. ʻAore rā, pāpetito anaʻe ia ʻoe, ʻua oti. ʻUa maitaʻi te mau mea atoʻa. ʻAita. ʻAita. Tē vai ra atoʻa e faʻanahoraʻa, tē vai ra te mau taʻahiraʻa ia ʻoe ʻia rave, pauroa te mahana. Terā tā tātou e parau ra, te oraraʻa haʻamoʻahia. Pauroa te reira mau taʻahiraʻa, mea faufaʻa te reira, pauroa te mahana. E ʻere mai te mea e faʻaorahia ʻoe i teie mahana, ʻua oti, faʻaorahia ʻoe nō te tau a muri atu. ʻAita. E ʻere te reira huru haʻapiʻiraʻa tā Petero e hinaʻaro e parau, tei iā ʻoe te ora mure ʻore. Tē hinaʻaro Ietu, ʻo Petero e parau ia Ietu ra ē, haere atu mātou ia vai, tei iā ʻoe ra te ora mure ʻore. Tei hea ora mure ʻore tē parauhia nei? Terā i niʻa i te raʻi, terā i roto ia Ietu, e hau atu ā, terā oraraʻa tā ʻoe e ʻia ora nōna i te mau mahana atoʻa, nōna e nōna anaʻe. I te mau mahana atoʻa. I te mau mahana atoʻa. E ʻere rā e, ʻia tae hōʻē noa taime ʻati atu ai. Nō terā Ietu e parau, e hinaʻaro ʻoe tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō vārua, mā tō pūai, e ʻia hope roa. Te reira huru ora mure ʻore tē parauhia nei. E ʻere terā ora mure ʻore tā te tahi pae manaʻo ra e tiʻaturi ia Ietu, e ʻia oti mai, ʻa rave noa atu ai ʻoe mai tā ʻoe hinaʻaro. E ʻere mai te reira. Pauroa te mahana, tē vai ra terā oraraʻa ʻatiraʻa, terā ʻiteraʻa i roto i te Atua i te mau mahana atoʻa. Te reira, nō te haʻapāpūraʻa ia te oraraʻa e tīaʻi mai ra ia tātou i mua nei. Mai te peu e tāuʻa ʻoe iāna i teie mahana, mea pāpū maitaʻi ʻia tae anaʻe i te mahana Ietu e hoʻi mai ai. E ʻita ʻōna e haʻavare ʻite mai iā ʻoe. E? Mea pāpū maitaʻi. Mai te peu rā haʻavare ʻite ʻoe iāna i teie mahana, mea pāpū maitaʻi ʻia tae anaʻe i te hopeʻa, nā ʻoe noa ʻoe e ʻore e tāuʻahia mai. ʻO tē huna ia Ietu i te ao nei, huna atoʻa ʻōna i ʻō. Nō terā Ietu e parau, e rave rahi tē parau mai iāʻu ē, mai terā, mai terā, mai terā. ʻAita vau i ʻite ia ʻoutou. Nō te aha? Nō te mea ʻaita rātou i tāuʻa nei iā Ietu i te ao nei. Teie nei mea faufaʻa te reira mau haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu mai, faʻaitoito mai i tō tātou ʻāʻau, tē ʻite ra tātou ē, tē haʻapaʻo nei te Atua i tō tātou oraraʻa pae tino, tē faʻatāmāʻa nei, tē faʻainu nei, tē faʻaʻahu nei, tē aupuru nei tātou, i roto i teie ao, tā Ietu rā e hinaʻaro ra e parau, i roto atoʻa i teie ao, ʻua ineine ānei tātou i te ʻāpeʻe, ʻaore rā, i te oraraʻa i tōna mau māuiui, e tōna mau ʻati, i roto i teie ao. ʻUa ineine ānei tātou ʻia riro ei mau tiʻahau nōna. E tiʻa nō Ietu. E tiʻa nō Ietu i roto i teie ao. Voilà. ʻOia, māuruuru, māuruuru ʻorometua, e te mau tātararaʻa, e hōʻē manaʻo atoʻa tāʻu, e hōʻē manaʻo hopeʻa paha ia, ʻaita rā e mea, e hiʻo na e paʻi tāʻu, terā ra tau, ʻaita Ietu i pohe atu ra. Tē haere atu ra rātou, Petero mā Pauro, e te mau pipi, te mau ʻāti Iuta, tē haere atu ra rātou te taime e pohe ai Ietu. ʻAita rātou i te pohe, mea, ʻaita paʻi rātou i ʻite rātou e hope tupu i muri atu ā, mea nō tātou paʻi i teie mahana. 2000 matahiti te reira ʻohipa i tupu ra. ʻUa ʻite maitaʻi tātou i teie mahana, ʻua pohe Ietu, ʻia au i te mau parau tohu atoʻa, tā te Faufaʻa Tahito i hōroʻa mai. Iā Petero mā, ʻaita rātou i ʻite te hopeʻa ra, terā tātauro, nō reira Petero ē, ʻaita, ʻaita ʻoe, ʻaita ʻoe e pohe. Nāʻu tope iho noa iā ʻoe. Nō te mea, ʻaita ʻōna i ʻite atu ra, mea tātou paʻi i teie mahana, ʻua ʻite tātou. E aha atu ā paʻi ia te haʻapaʻo maitaʻi e au iā tātou ʻia tūruʻi i niʻa iho iā Ietu. E ʻore roa paʻi iā tātou ʻia rave māmā noa, nō te mea ʻua ʻite roa tātou te hopeʻa o te tupuraʻa, te parau nō te faʻatātauroraʻa a Ietu. E ʻua roaʻa atoʻa iā tātou te ʻite i teie mahana te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa a Ietu. E aha atu ā ia tā tātou e nehenehe e feaʻa. Te vai te manaʻo. Nō te reira te puta ʻApotarupo e parau ai, pae hopeʻa o te mau pāpaʻiraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻApotarupo ē, e tariʻa tōna. ʻA faʻaroʻo ia. Parau mau nō Petero e te tahi pae o te mau vaʻito o te Pīpīria, ʻaita rātou i ʻite mata i te ʻohipa i tupu i muri mai, nō tātou rā i teie mahana, maoti i te tūramaraʻa te parau nā te Atua, i ʻite e tātou ai terā, e terā, e terā. Teie rā, nō tātou i teie mahana, ʻia ʻite manaʻo o te puta ʻApotarupo, tē nā ʻō mai ra, mea pae tariʻa tō ʻoe. Faʻaroʻo ia. ʻEre? Mea pae tariʻa tō te taʻata tātaʻitahi, nāna atu ra ia hiʻo ai e haʻafaufaʻa rānei ʻōna, ʻaore rā e ʻita. ʻOia. Terā ia te mau manaʻo i hinaʻarohia ra e vaiiho i teie taime. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻApotarupo, te pene 1, e te ʻīrava 3. E ao tōna tō te taiʻo, e tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau tohu, e te haʻapaʻo i te pāpaʻihia i roto ra, ʻua fātata te tau e tupu ai. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei, nā te parau nā te Atua tātou e faʻaitoito mai, tauturu mai. Te ʻorometua, manaʻo hopeʻa, nā ʻoe e faʻatupu mai tō tātou. ʻAita atu e parau i tātou pāʻatoʻa, mā te faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē tē aupuru nei, tē poihere nei te Atua, e tē haʻapaʻo nei te Atua i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Hau atu ā i te reira, tē hinaʻaro ra ʻōna i te ʻimi i te tahi mau tiʻa nōna i teie ao. ʻIa nehenehe tātou ʻia tāmata mau i te ora i te maitaʻi o te Atua, e te ʻāpeʻeraʻa i tōna mau hinaʻaro i roto i tō tātou oraraʻa. Pure tātou i te Atua, ʻoia mau e tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru nō teie mau parau tā ʻoe e vaiiho mai, tē riro ei tauturu e faʻaitoito i tō mātou ʻāʻau. Māuruuru i tō ʻoe faʻahaʻamanaʻo faʻahouraʻa mai ia mātou i teie poʻipoʻi atoʻa. ʻAita e ravaʻi noa i te ʻiteraʻa mātou i tō ʻoe mau maitaʻi, tā ʻoe mau haʻamaitaʻiraʻa nā roto i tō mātou oraraʻa pae tino. ʻUa hinaʻaro atoʻa ra ʻoe e haʻapiʻi ia mātou, ʻia itoito mātou, ʻia rave mātou i te fānaʻo i te tomo i roto i tō ʻoe tino, te tomoraʻa i roto i tō ʻoe ra toto. Maoti rā te fāriʻiraʻa ia i tō ʻoe mau māuiui, te fāriʻiraʻa i te mau tāmataraʻa, nō te amoraʻa i tō ʻoe roʻo i raro aʻe i teie raʻi, e ʻia ʻite te taʻata ē ʻo ʻoe te Metia, te Faʻaora o tō te ao. ʻA haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, ʻia tuʻu i tō ʻoe Vārua i niʻa i te mau taʻata atoʻa, tē hinaʻaro nei te ʻimi i tō ʻoe aro. Haʻamaitaʻi ia rātou, tauturu ia rātou, ʻia ʻimi ia rātou i tō ʻoe aro, ʻia ʻimi rātou i teie parau mau, e ʻia faʻariro rātou iā ʻoe e Fatu e Faʻaora, e ʻia ineine hope roa mātou nō terā mahana rahi, e hoʻi mai ai tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia nā roto i te ata o te raʻi, e tuō ʻāmui ai mātou iāna haere mai, i te e maoro noa na mātou iā ʻoe, i roto iā Ietu, tō mātou Tahuʻa rahi. ʻĀmene. ʻĀmene.